tá tonnach déana tram fásach ag an ggéircéim tíochta dtíine fudfad na tíre ach sa gcuilteach tá tonnach sin á immertige an tanga chuma rud beidir nach raibh aflé ag dtíine les mód is counter gailta agus les mód a fphobal na Gaeilge cúpla bliana hin ach tá sé sin i mé an phobal mhór agus maidir le chusaí teíochta in sna ggéalteachtaí tá choromíocht le buintseach idir an teíochtta chur fáil sa ggéalteacht agus antseanga a chiomhnú mar sin céan dóí a churn tú níos mó teíocht ar fáils na cantar sin ach ag an an céarna sríon a chur ar línaníní nachhfuil géala acu ag bogu isteach. Tá sé caste go cinnte agus cean des nuirí mar dúirtaí tá chormíocht le fáid an ruí seo agus brahan sé mar nuair bhíon chuirsíos a dhéon bhguine na febanna is mó hebh tíocht de a gailtocht an trí mórad te an á bhíon aflé goin ná cead planála agus an deachreacht a bhína daine átúla cead planála áilt le tógant ar dal péin an so an aspa ún gantanis tuthe atá ar fáid ar cíos fad termach agus an son an aib leis an marge príváideach agus aspa tuthe nachfanna an tuthe sosiálta chuma agus buinin an dara agus an tríród an son is tópa le ceist na chothmíochta mar ceasan rudaí tá an chothmíocht sin omláin caiilte agus imethe smacht go háirthin or échan tú ar an gomráid idir lín aber na dithe tá ar fáil chéos fá termach agus lín na dithe tá ar fáil ar le héadí Airbnb agus na short-term rentals. Tá áitina áirthe sa gailteacht gombeoch cí mína ar an man go náisiúnta go mííon háart ar míle tuig ar fáid ar Airbnb agin am bháin agus níos lú ná de go náisiúnta ar fáil ar daft mun gaí sa ceantar gailta ní héon exact science é sin ach tugann sé óstra anna hiléir dúin ar an gceist agus tácht dar nó a gcuint leis an drosóireacht ach caafar é sin caafar é sin a bheit i gcuine an réachtanas atá ag an bubal daoine chamad sa ceantar agus an tanga chamad bio agus tá an chorméoch sin imethe omláin a smacht so an rud atá uain ná go mbeoch srí an nútóir nach chur ar le héadí Airbnb agus ar na platform sin go mbeoch tuile deisna ag daoine mar hampla tuthe ar cíos fá téirmach áil an is gur féad le daoine a bheith chu fuatha go búin sna ceantar gailteachta. Agus ar an taobhheile den scéil sin ar fad tá níos mó Gaeilgeoirí ag bogu as an ggéalteacht. Asas tú am híon go thomláin agus iad ag lorug síl sosiálta níos fearr nó deis na fostaíochta nó ó híomh beidir idiche sa ail nó cabbírod mar sin an bhfuil si bh snáhain a asa nar hagann sé hiig ag lorug inéisteach níos mó don na ggéalteachtaí. Is cinnte gohfuil daoine go háirthe an glúanó bhíon daoine géirí an bhaile ágant agus rudí eile tríle bhaint as rudí eile áit eile eiscint chuirfuúthain áitin eile ach anna bhinnic tasíó daoine fiile chumá agus sin an aibtá an bhí láthair tá an glúan son Sais imthe agus tá anna bhfuil an nach duchatí sé nas marall nachhfuil an deis sin aá agus is rud sais cné anna nádóthe an téile go mbeoch an glúanóig ag macht ar fáid tamlín le I dachas áilt nó lúnta áil nó taíbre nó péir dé ach tá an fán sin ann tá fán ar chuoine fiile agus na skillanne sin agus an taihí sin a thuirte nas dína ceanta dúchas agus inis go háirthe agus deis ag dtíine aber bheithe gobar ó aspáile agus deisna fostíochta eile sa gailteacht tá sé a bhd níos mátaí inis sa gcuoine a bheithe chuirfuúchas sa gailteacht ach nach chuil na tuthe ar fáil dóibh mar sin ó héamh daoine ar an talamh de ní dólam gúilmid ag snábhanna gas sa síos goil fánar daoine atá ansá fannacht ansá nó daoine atá aspáile fi láthair tasíúthe amachchansá fiile go háir agus daoine chuoine ver sa cruisias agus beidir táile hógan tu sin ar fad go dasíú hééis sin dhéanamh ina gceantar fócas ach leis an réaltas fé láthair is cinnte ag snáfanna gasa atáid ach sinna fús dar nó goné na míid gníomh cosú leis an agóid dé san.